clear tu te in za in chi bai le ve kule tun tum kan video chuanin Mizoram Rural Bank MRB hnuaia Hnaruak omte Hnaruak til theite kan en ho le don ani Mizoram Rural Bank MRB hnuaia hianin Office Assistant Clerk kan ti thin kha post paruk arwaka Officer Scale 1 PO kan ti thin kha post paruk arwaka Officer Scale 2 Agriculture Officer post pakhat arwaka Officer Scale 2 ITB ka khanin post pakhat arwaka ni ti chuanin MRB hnuaia post rak zongzong za thi post somle pali ani hlobi han enila Office Assistant Clerk kan ti thin khanin thakata sing khat sanga atanga sing ni khakha atho tira tang khanin a hlo tran don ani tuna kan en tur hi in hand salary ani a chumiom zia chu khang a deduction frang katang chi kha an pai vek hnuwa khanin in hand salary a net salary ang kha tuna kan soi hi ani cheng sing kha sanga tanga sing ni borvel kha a first year a khanin hlo don ani tin second year atang chuanin sing thum sing li te ti khanin kumtin increment ama wangin a pung chho don ani panhina chuanin Officer Scale 1 PO kan ti thin ang kha nia sing ni sang kwa tanga sing thum le sang thum in kar an hlonga Officer Scale 2 hei hi manager rank ang kha nia cheng sing thum le sang thum atanga sing thum le sang ko in kar an hlonga Officer Scale 3 Senior Manager sing thum sang re atanga sing ni le sang lin kar net salary an hlo don ani kan thria tu chu SBI Clerk kan ti te SBI PO kan ti te ne khanin a hlo khain ang lo hreta MRB hi SBI hianin tlemin a hlo kha atlem hreti kha hriat turani SBI Clerk bi ka chuanin net salary kha a first year khanin singni sangruka tanga singni sangkoin karvel kha ani thina MRB Rural Bank khawa chuanin singkha sanga tanga singnin karvel ani ni tuna kan soi kha an in hand salary kan ti to kha ania hlopum puini lovin deduction te pai felani hnuwa khanin net salary ang kha ani kumtin increment 3% vel om thina kumni kumthum hnuwa chuanin singthum sanga singli borvel kha in hand salary an hlo thei to don ani thiamna nei ngai te educational qualification han en leila Office Assistant bi kha graduate chintan adil thei dona chupa ka local language Mizoram kha thiam ngai ani tin computer lam thiam ni angai bokani panina Officer Scale 1 Assistant Manager kan tiang rank khani a graduate chintan adil thei dona heng abikin degree in agriculture te horticulture forestry animal husbandry tin veterinary science te agriculture engineering pisciculture agriculture marketing le cooperation te information technology management law economics or accountancy khang hotan khanin adil thei don ani tin Officer Scale 2 Agriculture Officer bi ka hianin bachelor degree in agriculture emo horticulture emo dairy emo animal husbandry emo forestry veterinary science agriculture engineering emo pisciculture khang ho engmo ber kha i degree kan nei chuanin adil thei don ani tin 50% mark aggregate in mu angai bokani Officer Scale 2 ITB ka hianin bachelor's degree graduate chintan khana dil thei don abikin bachelor degree in electronics emo communication emo computer science information technology IT khatiang atluk pui ho khatiang subject b ka degree nei ho tan khanin adil thei dona tin 50% mark aggregate kha mu nge ngai bokani dutu sama chuanin certificate heng Java kan ti te C++ kan tiang chi ate khanin thiam big na certificate nei te khadu sakbi kan ni don ani kumbi thlia age limit han en leila Office Assistant dil tur chuanin kumsom pariat atanga somni le pariat in kar ni ngaya ST tan som pariat atanga somthum pathum in kar tan dil thayanga Officer Scale 1 PO kan ti hi kumsom pariat atanga somthum in kar khanan dil thayanga ST tan som pariat atanga somthum panga in kar ani donani Officer Scale 2 akhanin manager kan ti thin khania kumsomni pakhata tanga somthum le pahnin kar tan dil thayanga tin STSC tan khan kumsomni pakhata tanga somthum pasari in kar Officer Scale 3 Senior Manager kha kumsomni pakhata tanga somli in kar keni STSC tan somni pakhata tanga somli panga in kar thleng khanin andil thei donani tin exam center hi aizola kan nei dona Mizoram aizola kan nei dona prelims emo mains te pokha
aizola kan exam theivek donani selection process exam patran han en leila office assistant clerk b ka khanin prelims omanga mains omanga interview don lawani officer scale 1 POB ka khanin prelims omanga mains omanga tin interview don bokani officer scale 2 le 3 a khanin manager le senior manager kan tiang khanin mains exam omanga interview bokanga amairo chu prelims exam kan ti kha don lawani syllabus an en leila office assistant clerk b kha MCQ ani dona negative marking bok donani prelims an en leila prelims syllabus a hianin reasoning omanga 40 question 40 marks numerical ability 40 question 80 marks tichuanin avain total mark kha 80 question anianga 80 marks ani donani mains a hianin reasoning computer knowledge general awareness English language le quantitative aptitude 10 nianga 200 question 200 marks ani donani officer scale 1 PO a hianin prelims an en leila reasoning a 40 question 40 marks numerical ability 40 question 40 marks anianga total 80 question 80 marks ani donani mains a hianin reasoning te computer knowledge te general awareness te English language quantitative aptitude kan ti te kha anianga total mark 200 question 200 marks ani donani officer scale 2 han en leila mains exam attain antananga prelims don lawa reasoning paper reasoning anianga general awareness te numerical ability te English language tin computer knowledge tikhanin 200 question anianga 200 marks 2 hours hunchunga khan chanzo turani donani officer scale 3 mains a hianin reasoning quantitative aptitude financial awareness English language tin English emo Hindi emo pakhazok zok kha choose theidona computer knowledge bokanga tichuan avain 200 question 200 marks 2 hours chunga chanzo turani donani tichuan kan hriat tu chu mains exam an inziak tlingani chuanin interview an machon le donani tuntuma Mizoram Rural Bank MRB Hnaruak kan soitak te kha IBPS le RRB Hnaruak mi ania India Rampum State Sanga clerk le officer Hnaruak zongzong za thi post sangriat le zale paruklai ania chungzinga chuanin Mizoram Big Mizoram Rural Bank MRB ka khanin post somle pali arwaka Mizoram Hnaruak kan soyang chi hianin Manipur te Assam zofa te tan po khanin state wise post vacancy theu kha kan lo enanga tichuanin kan lo zir chiang don nia apply dan tur han en leila online na tang apply tur ani dona apply na website link hi hemi video description a hianin karonda dona kan lo en chiang don nia online form fill up dan po atu chuanin video le peka hianin ti chua kan tum don ani mi pakhat tan post pakhat ai tam adil thei dona application fee ero pakhat ai tam kan dilani chuanin ashan pa pek zel angai don ani application fee cheng za somsari panga kaini SC tan anianga general tan zariat le somnga ani donani last date of form submission hi tuntha June ni somni le pasari ani donani tuntha June ni somni pasari kha last date ani donani exam hi August ni sari sahni le somni pahni beisayani a tichuanin post details a syllabus le chiangzo ka thadu kanomani chuanin official notification hi hemi video description a hianin link kada a kan lo chiar chiang don nia